¿Sabías que un avión necesita energía incluso cuando está en tierra? Sin motores encendidos no tiene cómo alimentar su sistema. La idea es mantener los sistemas operativos mientras está estacionado, ya sea el mantenimiento o durante la preparación del vuelo. Pero usar los motores solo para generar electricidad es costoso, ruidoso y contamina más. Ahí entra el GPU, Ground Power Unit. Es un equipo externo que proporciona electricidad al avión mientras está en tierra. Con un GPU el avión puede encender luces, aire acondicionado, instrumentos e incluso cargar baterías de emergencia sin usar combustible. Es clave para el confort de los pasajeros, el trabajo de la tripulación y el mantenimiento del avión. La próxima vez que veas un avión conectado a un carrito ya sabrás para qué sirve. ¿Te gustaría saber más curiosidades de aviación? Sígueme para no perderte ninguna.